Sultan, ĉu jen vi dir vi, dio, kaj hodiaŭ mi iras al Esperanta kunveno. Nu, mi ne scias kiom da homoj estos tie, sed mi ja scias, ke estos almenaŭ du japanoj tie, kaj kompreneble ili estas esperantistoj. Do estos bone por vidi la japanan kulturon de esperantista perspektivo. Saluton, mi estas Alan. Mi vizitas Esperanto domon hodiaŭ. Por la kafo. Estas tre bonan. Pardon? Por la kafo. Por la teo. Por la teo. Estas bon gusta teo. Ah, bone. Dako. Ĉu vi povas enkonduki vin? Mia nomo estas Otagiri Tomiko. Ĉu vi povas enkonduki vin? Saluton denove. Do, estas la japana skribmaniero. Do, kion ĝi signifas fakte? Ĉu vi scias? Oh, jes, ĉar komenciĝas je la dekstra kaj iras maldekstren, ĉu ne? Kaj mi venis tie. Kaj je, do vi komenciĝas ĉi tie kaj vi iras tiel. Do, nun mi estas ĉe la Esperanto-domo kaj ne tiom multe da homoj fakte venas al la hodiaŭa renkontiĝo. Do estas iom bedaŭrinde kaj la japano kiu fakte venis, ŝi estas komencanto, do ni ne vere povas paroli kun unu la alia, sed fakte mi uzis skribitan version de Esperanto kun kelkaj unu momenton. Estas junulino tie kaj ŝi volas interrompi min. Jen ŝi venas. Venu ĉi tien, vi povas aperi en mia videoblogo. Saluton! Saluton! Okay, bye. Ne, venu ĉi tien! Do, kio estas via nomo? Kio estas via nomo? Mia nomo estas... Do I have to use my... Ne, vi povas havi vian propran nomon. You can have any name. But you're using Evil Deer. Yeah, I'm Evil Deer. You can be Evil Deino, or... Evil Deino. Ŝia nomo estas Masa. Masia. I'm Masia. Masia. What's up? Masia. What? Doesn't mean anything. It's okay, bonus. Do kiom de jaroj vi havas? Mi havas dek kvar. Dek kvar? Dek kvar. Yeah, tio ĝustas. Kaj kiu estas via plej ŝatata YouTubisto? My favorite YouTuber? Mm. Not Evil Deer. Mi ja scias tion. Do kiu? Ne diru PewDiePie, mi ne volas aŭdi tion. How do you say I like again? Mi ŝatas. Mi ŝatas Conor Franta. Kaj... Ne, mi ne scias kiu estas Conor Franta. Ĉu li aŭ ŝi? Li. Li. Kion li faras? Yes, mi scias tion, sed kiajn filmojn li faras? What type of films? Like skits and... So, sketchoj? Sketchoj. Vlogs, daily vlogs. Videoblogoj? Videoblogoj. Mi faras videoblogojn, kaj vi ne ŝatas min. I do them and you don't like me. Yeah, I understood the first time. Oh, bone. Do kio estas la diferenco inter mi kaj li? He has like 6 million subscribers, you have 1,600. Jen la virina pensmaniero. Se mi havus milionoj da abonantoj, ŝi ŝatus min. Sed pro tio, ke mi nur havas 1,600 abonantojn, ŝi ne ŝatas min. Do kiam mi havos milionojn, vi ŝatos min, ĉu ne? Possibly. Do mi bezonas pli ol miliono. Kion vi ŝatas fari? I like to watch YouTubers. Do vi la tutan tagon sidas en via hejmo kaj spektas YouTubistojn. Vi faras nenion alian. I come to Esperanto House sometimes. Ah, bone. Do vi venas ĉi tien iufoje. Sed ĉu vi ŝatas danci? Yes. Bone, ĉu vi povas montri? Ne. Dance.
She's actually a really good dancer. Oh, feck al mi. Mi ne povas fari tion. Feck. Yeah, ĉu vi havas YouTube-on kanalon? Yes, I don't post though. Se vi havas YouTube-on kanalon, mi povas redirekti miajn abonantojn al vi kaj vi povas famiĝi. Ĉu vi ne pensas pri tio? Mi pensas ke miaj spektantoj jam sufiĉas vidi vin. Kaj nun ni simple iros. Do mi nun estas en aŭto kun Dimitri. Li veturigas min al la stacidomo, ĉar mi estas dikulo kaj mi ne volas promeni. Kaj tie estas lia felino. Tie mi metos mian fingron en la okulon. Bum! Ne. Do Dimitri, kion vi faros hodiaŭ? Oh, hodiaŭ ni havas rigardiĝon kun nia amikojn. Bone. Centennial Park, tie estas. Kaj Rostado. Ah, yeah. Yes, kai post unu horo ni planas iri en la Centennial Parko kai havi rostadon tie. Don't log and drive. Mi ne veturigas. Do mi nun iras al la kinejo, ĉar mi volas spekti la novan Hunger Games. Kai mi ne scias kion mi alian mi faros, sed ni vidos. Fek, mi havas duoblan mentonon. Fakte, ĉu tio estas taŭga esperanta esprimo? Duobla mentono? Ĝi estas angla esprimo, sed mi ne scias ĉu ĝi bone tradukeblas al Esperanto. Eble estus pli bone se mi simple dirus duoblan kolon? Ne, dikan kolon. Verŝajne simple dikan kolon. Mi havas dikan kolon, sed tio ne esprimas la saman senton. Mi ne scias. Kaj jes, mi spektis la filmon Hunger Games ĉe la kinejo. Mi vere ne tiom multe ŝatas ĝin. Ĝi estis ege longa, iom teda, kaj vere en havo manka. Kaj jes, mi ne rekomendus ĝin al vi ĉiuj. Kaj krom tio, mi simple manĝis kaj venis hejmen. Mi forgesis filmi mian vojaĝon hejmen, ĉar mi simple ŝatis ludi kun mia iPhone kaj poste diris: "Oh, fek, mi forgesis tion." Do jen ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidas vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estas tie, mi trovos vin kaj mi manĝos vian kolon. Fek. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj tiuj estas Andrew Timp, Alexander Tolfesen, Bonkorda Komencanto, JZ Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power kaj Tommy Lindsley. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi vere pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.